Helo, siwmai. Ni yw Fforwm Iechyd Meddwl a Lles Cymru. Grŵp o bobl a phrofiad o broblemau iechyd meddwl, a'i ffrindiau a'i teuluoedd. Mae'r fforwm yn uno pobl o gefndiroedd a chymunedau gwahanol ar draws Cymru sy'n amnu gwahaniaeth. Ein cenhadaeth yw gwella iechyd meddwl a lles trwy barchu a nerthu pobl i ddylanwadu ar benderfyniadau. Mae'r fforwm yn creu lle i bobl amlygu problemau y maen nhw a'r rheini y maen nhw'n eu cynrychioli'n profi. a chael hyd i atebion i'r problemau yma. Mae yna 4 aelod o bob un o'r 7 bwrdd iechyd sydd yn y GIGA yng Nghymru, a hefyd 10 aelod annibynnol. Mae'r teimlad o weithio gyda'n gilydd i gyd gynhyrchu a dylanwadu ar benderfyniadau. Gynllunio iechyd meddwl yn werthfawr iawn. Mae rai o'n haelodau hefyd yn eistedd ar y bwrdd partneriaeth iechyd meddwl, grŵp sydd ar rôl o sicrhau bod gwasanaethau iechyd meddwl yn gwella. Mae'n bwysig iawn ein bod ni'n cefnogi'n gilydd Oherwydd dyma sut mae'r fforwm yn symud ymlaen i greu newid cadarnhaol. Ein bwriad yw dylanwadu'n uniongyrchol ar benderfyniadau ar lefel leol a chenedlaethol, gan gynnwys Llywodraeth Cymru, byrdau iechyd, awdurdodau lleol, elusennau a sefydliadau eraill. Rydym yn ymgyrchu ar faterion fel atal hunanladdiad, dod ag arfer cymhellol i ben a therapi electrogynhyrfol, yn gystal â hyrwyddo dull bywyd cyfan yng nghyflenwad gwasanaethau. Rydym yn cefnogi'n gilydd ac yn rhannu cyngor a phrofiadau o hyn sydd yn gweithio'n dda yng Nghymru. Rydym yn gweithio gyda sefydliadau eraill sy'n cydnabod pwysigrwydd defnyddio'n gwybodaeth, profiad ac arbenigedd i'w helpu i wellau gwasanaethau. Ers sefydlu'r fforwm yn 2013, rydym wedi parhau i ymateb i a llunio polisi, strategaeth a datblygiad cynlluniau cyflenwi. Mae gweithio gyda'r fforwm yn bendant wedi rhoi hyder i fi siarad a rannu fy marn. Mae'r aelodaeth yn ehangu, ac mae yna nifer o ffyrdd y gallwch chi wirfoddoli gymryd rhan yn ein gwaith. Beth am ddysgu mwy am ba gyfleoedd sydd ar gael ac ymuno â'n tîm cyfeillgar? Mae gweithio gyda'r fforwm yn dod ar gorau ohonaf i'r brig. Ewch at mentalhealthforum.cymru.